En una región formada por islas donde el océano infinito abraza tierras de origen volcánico, donde la luz del sol danza sobre aguas turquesa y la naturaleza late con fuerza primordial, existe una tierra de armonía, tradición y vida salvaje. Alola. Sus Pokémon reflejan el espíritu de estas islas, guardianes ancestrales que protegen el equilibrio natural, criaturas adaptadas a entornos extremos donde el fuego y el mar se encuentran, y formas únicas nacidas de la profunda conexión entre el mundo y quienes lo habitan. Hoy emprendemos un viaje hacia este paraíso indómito y místico. Prepárate para descubrir a los 88 Pokémon de Alola. Rowlet. Sus plumas con clorofila generan energía al dormir. Estructuras de sierra en sus alas silencian el aire para vuelo inaudible. Dartrix. Mantiene plumas primarias afiladas como cuchillas. Posee sentidos agudos para detectar presas y disparar con precisión letal. Decidueye. Oculta su presencia térmica. Usa lianas de su capa para tensar alas y disparar plumas a velocidades imperceptibles. Litten. Su piel segrega aceite inflamable. Al lamerse, crea bolas de pelo estomacales que regurgita como proyectiles de fuego explosivos. Torracat. El cascabel en su cuello es un órgano de combustión. Emite sonidos agudos y temperaturas capaces de fundir hierro. Incineroar. Su cinturón expulsa llamas controladas, biología adaptada para absorber golpes físicos directos y devolverlos con brutalidad extrema. Poplio. Segrega mucosidad nasal densa para crear globos de agua resistentes, usándolos como plataformas de salto o trampas inmovilizadoras. Bryony. Sus aletas manipulan burbujas en formaciones complejas. Su apariencia alegre es un mecanismo social para mantener la cohesión grupal. Primarina. Su voz emite frecuencias que controlan la tensión superficial del agua, detonando burbujas a distancia como minas flotantes. Pikipek. Los músculos de su cuello golpean 16 veces por segundo, taladra madera y dispara semillas a velocidad de bala. Trambic. Pico flexible en la base para alcanzar insectos en huecos curvos. Almacena semillas explosivas en su buche para atacar. Toucanon. Su pico alcanza 100 grados Celsius internamente. Comprime gas estomacal para disparar semillas calientes con fuerza explosiva y causar quemaduras. Yungoos. Cuerpo muscular con dientes trituradores. Su metabolismo acelerado requiere ingesta constante para evitar desmayos por hipoglucemia. Gamshus. Caza inmóvil en rutas de paso. El pelaje endurecido en su cabeza actúa como visera protectora contra el sol. Grubin. Usa mandíbulas para excavar y pelar cortezas. Bebe savia y siente atracción biológica hacia corrientes eléctricas cercanas. Charjabug. Almacena electricidad estática y química en su cuerpo para defensa o transferir energía a aliados. Vikavolt. Posee un órgano eléctrico abdominal masivo, vuela acrobáticamente y dispara rayos de alto voltaje concentrado desde sus mandíbulas. Crabrawler. Sus pinzas actúan como guantes de boxeo para proteger su cara y lanzar golpes contundentes en disputas territoriales. Crabominable. Adaptado al frío extremo, su pelaje denso aísla sus órganos, permitiéndole sobrevivir y combatir en cumbres heladas. Oricorio. Cambia de forma biológica al ingerir néctares específicos, alterando su plumaje y tipo elemental según la isla. Curifly. Detecta auras biológicas. Se alimenta de polen y néctar, usando propiedades calmantes para acercarse a sus objetivos. Ribombee. Crea bolas de polen con efectos paralizantes o relajantes. Predice cambios climáticos detectando la humedad ambiental. Rockruff. Frota las rocas de su cuello para socializar. Su olfato es tan agudo que jamás olvida un rastro. Lycanroc. Posee rocas defensivas. Su morfología y temperamento cambian drásticamente según la radiación solar recibida durante su evolución. Wishiwashi. Individualmente débil. Emite señales de auxilio oculares para agrupar cientos de congéneres y formar una entidad marina colosal. Marini, depredador de coral. Sus espinas inyectan neurotoxinas. Regenera extremidades perdidas rápidamente para sobrevivir a depredadores mayores. Toxapex, cúpula defensiva viviente. Sus 12 patas inyectan veneno letal mientras se protege dentro de su búnker de espinas. Madbray, recubierto de lodo seco como armadura natural. Posee una fuerza física desproporcionada para cargar objetos pesados. Matsdale, sus cascos con lodo endurecido destruyen vehículos. La capa de barro en su piel le otorga resistencia extrema. Dewpider, respira en tierra mediante una burbuja de agua cefálica. Usa esta burbuja para atrapar y ahogar presas pequeñas. Araquanid, protege a sus crías dentro de su burbuja de agua. Embiste con su cabeza líquida para ahogar enemigos. Fomantis, fotosintético nocturno, duerme de día para almacenar energía y evoluciona imitando una flor para camuflaje y caza. Lurantis, mimetismo floral avanzado para atraer presas.
Sus guadañas de pétalos afilados cortan madera y metal con precisión. Morelul, hongo bioluminiscente. Libera esporas que inducen sueño profundo al contacto para drenar energía de la víctima indefensa. Shinotic. Sus esporas parpadeantes hipnotizan y duermen a intrusos. Drena vitalidad a través de sus raíces o contacto directo. Salandit, lagarto volcánico. Secreta gas venenoso dulce desde la base de su cola para desorientar y cazar presas. Salasli, controla machos mediante feromonas complejas. Su gas corrosivo disuelve tejidos y metales para alimentación externa. Staful, pequeño pero con fuerza descomunal. Agita sus extremidades frenéticamente si es tocado, rompiendo árboles gruesos. Beaver, abrazo letal. Su fuerza muscular es tal que puede romper la columna vertebral de un humano por afecto. Bausuit, exuda un aroma dulce y calmante desde su cuerpo para repeler enemigos, aunque atrae a depredadores aviares. Stimi, su cáliz endurecido gira como una hélice para golpear. Su fragancia se vuelve estimulante y enérgica. Sarina, sus piernas endurecidas castigan oponentes con pisotones agresivos y majestuosos. Comfey, recolecta flores para su anillo. Los aceites florales que segrega tienen propiedades curativas potentes para aliados. Oranguru, primate altamente inteligente. Usa abanicos de hojas para meditar y dar órdenes complejas a otros Pokémon. Pasiñan, opera en tropas organizadas. Lanza vallas duras con precisión y usa coordinación táctica para confundir oponentes. Uimpod, carroñero costero. Segrega un fluido tóxico y maloliente cuando se siente amenazado para cubrir su huida. Golisopod, isópodo gigante con caparazón de diamante. Sus garras cortan el aire y el agua. Prioriza la retirada táctica. Sandygast, montículo de arena poseído. Atrapa presas pequeñas en su cuerpo para drenar vitalidad a través de su pala. Palosan, castillo de arena viviente. Oculta huesos de sus víctimas bajo su estructura para reforzar su integridad física. Pyukumuku, expulsa sus órganos internos como un puño para golpear. Su mucosidad lo protege de la deshidratación terrestre. Código Cero, quimera sintética. Su pesado casco de control suprime su inestable poder diseñado para combatir ultraentes. Silvally, liberado de su máscara. Su sistema alfa le permite mutar sus células instantáneamente para cambiar de tipo elemental. Minior, núcleo meteórico. Se protege con una cáscara de roca espacial que absorbe partículas atmosféricas y se rompe. Komala, jamás despierta. Actúa completamente por reflejos sonámbulos, aferrándose a troncos con un agarre sedante. Tartoneitor, tortuga explosiva. El azufre en su caparazón detona al impacto físico. Da la espalda para activar trampas. Togedemaru, erizo para rayos. La aguja en su espalda atrae electricidad ambiental para almacenarla en su saco interno. Mimikyu, oculta su forma real bajo un disfraz de trapo. Ver su verdadero cuerpo causa parálisis o locura. Braxish, pez psíquico. Rechina sus dientes para emitir ondas de alta frecuencia que aturden presas y causan migrañas. Drampa, dragón senil herbívoro. Su aliento derriba edificios y percibe amenaza hacia los niños que protege. Delmais, alga espectral parásita. Posee restos de naufragios y drena energía vital mediante su cadena oxidada. Yangmu, escama craneal endurecida. La usa para cabezazos defensivos y comunicarse mediante vibraciones rítmicas. Hakmu, sus escamas mudan constantemente, volviéndose más duras y afiladas tras cada combate cuerpo a cuerpo. Komu, dragón blindado sonoro. La fricción de sus escamas metálicas genera ondas de choque que aturden presas. Tapu Koko, deidad guardiana eléctrica. Almacena energía en su caparazón y se mueve a velocidades imperceptibles. Tapulele, esparce escamas brillantes que curan heridas al tacto, pero inducen euforia peligrosa en exceso. Tapu Bulu, manipula vegetación. Sus cuernos de madera son irrompibles y alteran el crecimiento de plantas instantáneamente. Tapu Fini, crea niebla purificadora con agua oceánica. Induce letargo mental en enemigos para evitar combates innecesarios. Cosmo, gas cósmico inestable. Su cuerpo ligero acumula polvo atmosférico para ganar densidad lentamente. Cosmoem, núcleo protoestelar. Comprimido en una carcasa dorada ultradensa, espera la absorción de luz para evolucionar. Solgaleo, león de fusión nuclear. Su cuerpo irradia luz ultraintensa y viaja a través de ultraumbrales. Lunala, murciélago de antimateria. Absorbe luz ambiental para convertirla en energía y abrir portales dimensionales. Nihilego, parásito neurotóxico.
Inyecta toxinas que eliminan inhibiciones en el huésped para potenciar sus capacidades físicas. Basuol, mosquito hipertrofiado. Sus probóscides de diamante perforan acero para drenar fluidos energéticos de cualquier organismo. Feromosa, velocidad extrema. Sus feromonas desconocidas anulan la agresión, permitiéndole moverse sin resistencia alguna. Charquitri, conducto eléctrico vivo. Saquea plantas de energía para recargar su estructura de cables y cobre expuesto. Celestila, cohete de bambú metálico. Expulsa gas combustible de sus brazos para vuelo orbital y ataques incendiarios. Cartana, hoja de papel dimensional. Su cuerpo tiene un filo molecular capaz de cortar acero como mantequilla. Gaslord, consume materia inorgánica sin cesar. Su interior es un vacío digestivo que no genera desechos visibles. Necrozma, cristalino y fragmentado. Absorbe luz violentamente para rellenar sus impurezas y aliviar su constante dolor físico. Magirna, autómata de ingeniería perdida. Su alma artificial siente el dolor ajeno para comprender emociones humanas complejas. Marshado, mimetiza movimientos desde las sombras. Copia y perfecciona técnicas de combate superando al usuario original instantáneamente. Poipol, segrega veneno adhesivo brillante de su cabeza. Ríe mientras rocía a sus oponentes con toxinas pegajosas. Naganadel, su abdomen contiene litros de veneno viscoso. Lo dispara como agujas a distancias de varios kilómetros. Estacataca, colonia de bloques con ojos independientes. Se apilan para formar una torre defensiva impenetrable y coordinada. Blazefalon, detona su propia cabeza explosiva para asustar presas. Absorbe la vitalidad liberada durante el shock repentino. Zeraora, no genera electricidad, la absorbe. Sus garras magnéticas desgarran el aire creando vacíos de truenos explosivos. Meltan, metal líquido con una tuerca flotante. Corroe y asimila otros metales para aumentar su propia masa. Melmetal, endurecido por fuerza centrífuga. Sus puños de tuerca hexagonal pulverizan rocas con impactos físicos devastadores.